Triboulet battit l'air d'une main agacée. Il savait bien, lui, sur qui allaient finalement retomber les reproches de Mao. Une croustille, tu aurais pu te contenter d'une croustille, comme moi. Elle se pencha vers lui, lui claqua un baiser sur la joue. Menteur, menteur et rabat-joie. Tu y as mordu aussi dans cette chair tendre, juteuse, si délicatement herbée. Vaincu par sa propre gourmandise, il grommela. Ah, tais-toi et avance. À vos ordres, se moqua-t-elle en riant. Ce serait bien la première fois. Devant eux, un couple d'ivrognes chaloupait dangereusement d'un bord à l'autre du passage, bras dessus dessous. Bien le bonsoir, mes vieillots, leur lança Griffonnel qui les connaissait depuis toujours. Soir, Fnel, répondirent-ils de concert en tanguant plus encore. Elle tourna autour d'eux, légère, dansante. On dirait que vous aussi, vous avez traîné. Ce n'est pas bien. Griboulet non plus n'aime pas que je traîne. Ils se mirent à glousser, se pousser de la hanche. Laisse-les donc cuver, grogna le nain. Il ne tenait pas à se trouver trop près d'eux lorsque le vin ressortirait de l'endroit par lequel il était entré. Il se hâta de les dépasser, exaspéré de l'avoir papillonné depuis leur retrouvaille à la rôtisserie Ploumel. Non qu'il soit jaloux du jouvenceau dont elle s'était entichée. Comme Mao, il n'espérait que cela pour elle, une belle histoire d'amour. Mais son intuition lui criait que ce ne pourrait être avec celui-là. Les vêtements discrets, son allure trop sage, ne s'accordaient pas avec la fortune qu'il leur abandonnait chaque soir. L'inconnu cachait quelque chose, et il n'était jamais bon de mettre le nez dans les affaires des puissants.